mängida CS-maad saab proovin ära. Ja mul näidati paar videot ka, kuidas nagu mängida. Smart õpetas mulle, kuidas rõlluvasta. Ja nüüd me näeme siis peale. Nii, praegu vaatad seina. Vaatad seina, kuuled nüüd. Kliiniks on! Mida asja meel? Mihali Kliniks on! Kliniks on! Aru lihtne mäng on! Mihi kuts? Ah, oligi! Kuts oli seal nii! Ta on üle väga! On! Mikkel sai ilaseks hoopis vastu näe! Nii, siis teine round, et siis siis. Ma ei tea, mis see smoke grenade teeb, aga no ma üsna. Kas see? Näita oma B-hopi oskust ka. Tais, jah. Näita. Hopi. Oh nii, Kliniks on! Ma näitan, ta on pidin B-opis kille näitama, siis ma näitan. Nüüd nagu mage on, aga nagu kõrge lõip. Mis asja see oli? Nii, siis... Ütle, mis asja? Aa, mis? Aa, see flashi. Aa, pomb plantid tera. Yeah! We're ready, man! Okei, poihali Kliniks on. Kliniks on! Yeah, the mother wolf on! Mis äge? Saada tema nüüd. Toi. Tavai. Tavai.